Bakla, salot, mga tinaga nga mabatian mo kon ikaw mag-agwa. Pero sa kalawid-lawid kang tinion, ginbinugan ko ang akun limug. Ginlubong ko ang akun pagkatawo, kay ang kalibutan wara handa nga mabatian ang istorya ko. Pero tulad, tulad ako magahambal, tulad ako magalimug. Kay ako, ako isa ka LGBTQIA member. Isa ka tawo nga ginlait, gintuga, ginhaboy, ginbato. Kasakit, kasakit nga kada mata nga nagaturuk kanakun may pagdumut. Kasakit nga kada istorya ninyo nagalubag ang akun kalag. Pero sin-o kamo? Sin-o kamo para magdesisyon kang gakaangay kag indi? Ako man may kasingkasing. Ako man may damgo. Ako man may gugma nga indi lain. Pero indi lang kasakit ang istorya kang akun kabuhi. May kalipay man. Kalipay nga maskin ginapauntat nanda ako, nagapadayon sa gihapon ako. Kalipay nga kada magbugtaw ako sa aga, ginahambalan ko akun kaugalingun, padayon lang, may pulos ka. Kalipay nga may gapalangga nga tawo kanakun, indi kay babayi ako, indi kay lalaki ako, kundi kay tawo ako. Pero sa pihak kang kasakit kag kalipay, may paghimud-os. Paghimud-os nga maskin ginahapak ako kang pagpanulay, nagapadayon sa gihapon ako. Paghimud-os, paghimud-os nga bisan ginapalayas nanda ako sa istorya kang anda kabuhi, nagapadayon kag nagaobra ako kang akun kaugalingun nga entablado. Paghimud-os sa pag-atubang kang kalibutan nga nagahambal nga sala ako. Pero sin-o ang may sala? Ang pag-ukon sa tawo nga wara ninyo gin-intiendi. Ako, isa ka LGBTQIA. May kasakit nga nagabalasubas kanakun. May kasakit, may kalipay nga nagahatag kusog kanakun. Kag paghimud-os nga magapadayon bisan pa, bisan pa. Kay ako, isa ka tawo nga nagapati sa akun kaugalingun, kag indi gid pag-utdon ang akun limug. Kay sa urihi, kay sa urihi, kay sa urihi, tawo ako. May paghimud-os, kasakit kag kalipay. Pero may kredibilidad, magapaubson, kag may abilidad. Kag magapadayon, kag mabuhi sa akun kagustuhan nga kamatuoran. Salamat.